buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv yie yiem naaiv nqaapv i norm fangx an zengv naaiv guaix YouTube bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic caux yie mangc yietc diuh ndie. Naaiv dongh mv diuh ndie naaiv se mbuo Iu-Mienh waac yie zungv maiv hiuv duqv heuc haaix nyungc. Mbuo naaiv Iu-Mienh waac zoqc daaih ninh gorngv mv nzengc mv buov ndau wuov mbuox. Naaiv se ganh zeiz zei waac yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov diuh gaax nqaai liau nor wuov. Naaiv mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz caux mangc oc. Mv diuh naaiv se hnangv ndau wuov yietc diuh nzimv, yietc diuh nzimv nor ninh nyei guaengv ninh cuotv jienv nzimv nor, ninh cuotv biangh daaih baeqc nyei, caux ziangh hoc ninh ziangh biouv, ziangh biouv daaih ninh yaac maeng nyei, zuqc hitv ninh siqv nyei hnangv nor deix naaiv, hnangv nor fangx nor naaiv mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mangc oc. Naaiv dongh mv diuh ndie naaiv se ninh longc zoux ndie la'sic henv. Gan zengv wuov zanc mbuo mienh muoz-doic longc se dongh mv diuh heuc zoux gaax nqaai liau. Mv diuh naaiv se mbuo dorh daaih zorc mbuo nyei yangh baengc, haaix dauh butv yangh baengc se mbuo se longc mv diuh. Se hnangv mbuo butv yangh baengc se camv buonc se mbuo nyei hlaan, mbuo zuqc hlaan nyei baengc se mbuo butv yangh baengc. Camv buonc se mienh muoz-doic mbuo butv hlaan nyei baengc se mbuo nyei wuov ndapv yangh, caux zengv mbuo nyei m'zing zungv yangh, mbuo aengx loc ziangh zueih, loc sin loc sietv lorz haaix. Se mbuo zorqv mv diuh daaih, mbuo longc mv diuh nzimv naaiv, mv diuh heuc zoux ndau wuov gaax nqaai liau wuov. Naaiv yiem ndiev laaix maaih camv haic nyei dongh hnangv mbuo loc gaeqv ninh nyei biouv daaih mbuo ziepc daaih, zorpc zengv fanh jiu mbuo ngingx daaih aengx cauv daaih wuov ninh kuv haic nyei. Dongh diuh naaiv oc, diuh gaax nqaai liau naaiv mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc deix fangx daaih mbuo zieqv duqv. Gorngv taux mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor mbuo zorqv daaih longc. Mv deix naaiv ninh zoux ndie la'sic henv. Yie oix gorngv diqv dien dongh mv diuh nzimv, mv diuh nzimv nyei ninh zorc baengc nyei gauv. Gan zengv nor se mv diuh naaiv mbuo buov ninh wuom daaih, mbuo buov wuom daaih hopv nor se ninh se nor zoux duqv mbuo nyei nziaamv yiem wuov, yie gorngv hmei yiem wuov nziaamv wuov. Ninh nyei hmei yiem wuov nziaamv wuov ninh, mbuo hopv camv nor se yietc binc fiu, maiv nangc maaih hmei yiem nziaamv. Dongh naaiv diuh naaiv oc, naaiv diuh yie mbuo naaiv gan ganh zeiz zei waac yie mbuo heuc zoux gaax nqaai liau. Beiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo maaih mbuox heuc mv diuh mv maaih, yie zungv maiv hiuv duqv orqc. Mv baac yie mbuo naaiv, mv diuh naaiv yie mbuo naaiv zungv maaih nyei guonv. Mbuo hnangv ih zanc lunx nor mbuo maiv haih nor mbuo kungx gan zengv ganh zeiz zei waac gorngv hnangv, hiuv duqv ganh zeiz zei waac hnangv. Dongh mv diuh se heuc zoux wuov diuh gaax nqaai liau. Weic zuqc ih zanc mbuo naaiv mbuo zorpc zuqc ganh zeiz zei waac camv daaih. Iu-Mienh waac nor mbuo maaih deix baav, mv zeiz maaih deix baav maaih camv haic, mbuo mv hiuv duqv. Se mv diuh naaiv heuc zoux gaax nqaai liau, gan zengv ganh zeiz zei waac. Mbuo mienh muoz-doic, taux mbuo mienh muoz-doic nyei deic-bung hnangv norm dorngx fungc nor heuc dongh naaiv diuh nzimv naaiv, se mbuo fiev deix nzaangc an zengv norm, norm video ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv deix oc. Laengz zingh mienh muoz-doic. Mbuo taux haaix dauh mienh muoz-doic maiv gaengh subscribe dongh kênh nor mbuo mienh muoz-doic mbuo taux yie subscribe zengv. Taux nqaang daaih yie maaih camv norm video longc duqv zuqc nor mbuo liemh nzoih yietc kaaix mbuo zungv aengx duqv mangc aqv orqc. Naaiv yie aengx daaux nzuonx yie aengx oix gorngv diqv dien dongh mv diuh gaax nqaai liau ninh zoux ndie nyei baengc. Se haaix dauh diuh se camv buonc se mbuo mienh muoz mbuo nyei butv baengc ninh gorngv butv hlaan nyei baengc wuov, hlaan henv maiv henv fai hlaan piex fai gorngv zunh, mbuo nyei hlaan nqaai, se mbuo longc mv diuh ninh zoux ndie la'sic henv. Dongh mv diuh gorngv gaax nqaai liau naaiv. Aengx caux yietc diuh, dongh mv diuh gaax nqaai liau naaiv ninh zoux duqv ndie se la'sic henv. Gan zengv mbuo gaeqv nongc ninh nyei nzungh, nongc ninh nyei nzungh mbuo dorh daaih buov wuom hopv se ninh zoux duqv mbuo haaix dauh mbuo nyei mbungv mun lo haic, gorngv zunv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun. Fai se mbuo wuov nyaah, mbuo nyei nyaah mun, caux zengv mbuo nyei nyaah guaan loc cuotv nziaamv. Nyaah guaan loc cuotv nziaamv mbuo zungv dorh diuh daaih nongc duqv. Aengx caux zengv yietc diuh, haaix dauh mienh muoz mbuo hopv diuv nquin, mbuo zungv dorh diuh zorqv ninh nyei nzungh daaih mbuo buov daaih hopv, ninh zungv tengx mbuo jaiv duqv diuv. Naaiv oc, dongh diuh naaiv mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc jienv deix. Aengx caux zengv yie gorngv yietc diuh, dongh mv diuh ndau wuov ga'naaiv nqaai liau naaiv ninh yaac aengx zoux duqv yietc diuh ndie zorc duqv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic zuqc nangh ngaatc wuov. Haaix dauh mienh muoz-doic zuqc nangh ngaatc nor se mbuo zorqv ninh nyei nzungh daaih, mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei mbuo zoux muonc daaih. Mbuo zoux muonc daaih zorpc zengv wuom mbuo buov daaih. Buov daaih se zuov ninh naamx daaih. Zuov ninh naamx daaih se mbuo zorqv daaih hopv. Mbuo zorqv daaih hopv se hopv i hnoi wuov nyungc. Aengx yangh buo hnoi, bei hnoi faaux nor se mbuo zorqv ninh nyei naaic nzungh mbuo zoux nqaai daaih. Mbuo zoux nqaai daaih buov wuom daaih hopv. Hopv i buo hnoi, bei hnoi se ninh zungv longx aqv. Dongh naaiv oc, dongh mv diuh heuc zoux ga'naaiv nqaai liau naaiv, mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mienh muoz-doic mbuo jangx zengv. Haaix dauh gorngv taux zuqc nangh ngaatc nor mbuo yaac lorz mv diuh ndie daaih. Mbuo daaih zoux ndie ninh zungv yietc diuh la'sic henv. Aengx caux zengv naaiv yietc diuh nor, dongh mv diuh ndie naaiv, mv diuh nzimv naaiv ninh yaac tengx mbuo zorc duqv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo butv haa. Butv haa mbuo hnopv la'sic nongc jienv, mbuo zungv zorqv mv diuh naaiv mbuo nongc ninh nyei nzungh. Mv diuh naaiv se camv buonc zoux mbuo nongc ninh nyei nzungh oc. Haaix dauh hnopv, ba'laqc hnopv cong mbuo nongc ninh nyei nzungh. Aengx caux zengv zorpc zengv ndau wuov mbuo nyei maaih diuh biouv heuc zoux ndau wuov biouv sutv sui wuov. Naaiv biouv sutv sui wuov mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih zorpc zengv diuh ndau wuov ga'naaiv nqaai liau ninh nyei nzungh. Mbuo daaih buov wuom hopv. Buov wuom hopv yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, ninh zungv hopv liuz jiex hnoi nor ninh zungv longx aqv, ninh zungv maiv butv haa, ninh maiv haih hnopv aqv. Dongh diuh ga'naaiv nqaai liau naaiv yie an zengv fangx, nqaapv zengv fangx naaiv bun mbuo liemh nzaaih mbuo mienh muoz-doic mbuo zieqv duqv. Aengx gorngv taux dongh, gorngv taux mbuo haaix dauh nyei nyaah mun wuov, nyaah mun nor se mbuo nongc diuh nor se mbuo zorqv ninh nyei biouv daaih, mbuo zorqv ninh nyei biouv mbuo zoux muonc daaih. Mbuo zoux muonc daaih se mbuo zorpc deix wuom nor, daaih buov daaih. Buov wuom gormv gormv nyei daaih se mbuo dorh mingh congx, congx gu'nyuoz nyaah oc. Naaiv, dongh diuh naaiv, mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mbuo mangc zien deix, mbuo zieqv nongx deix. Mv diuh naaiv se maaih i diuh, maaih yietc diuh ninh cuotv biangh daaih yangh nyei, maaih diuh cuotv biangh baeqc nyei, camv buonc se mbuo nongc baeqc mv diuh. Ninh nyei biouv lunx wuov maeng nyei taux ziangh hoc ninh zuoqc ninh wuov siqv nyei wuov. Naaiv hnangv naaiv nor lorqc. Hnangv deix fangx nor mbuo liemh nzaaih mbuo mangc zien deix. Mv deix naaiv yiem ndiev, yiem la'aiv nyei dorngx nor maaih camv haic nyei dongh diuh naaiv. Mbuo a'loc gaeqv daaih, gaeqv daaih mbuo zouv nyanc wuov, mbuo ziepc daaih wuonh daaih, gaeqv ninh nyei biouv daaih wuonh daaih zorpc zengv fan-ziu mbuo aengx zong daaih nyanc kuv haic nyei. Naaiv im nor wuov diuh wuov oc. Aengx caux yietc diuh naaiv yie aengx oix gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz hiuv duqv se dongh diuh ga'naaiv nqaai liau naaiv, ninh yaac tengx mbuo corc duqv haaix dauh mienh muoz-doic jangx zueih. Haaix dauh jangx zueih nyei mbuo yaac nongc duqv diuh. Mbuo nongc, haaix dauh jangx zueih nor se mbuo nongc ninh nyei biouv caux zengv ninh nyei normh, caux zengv ninh nyei guaengv zungv duqv. Mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Mbuo buov wuom hopv, yietc hnoi mbuo hopv camv nzunc deix nor. Hopv camv nzunc deix nor se ninh zungv longx. Aengx caux zengv gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo maaih ndau wuov ziex, dongh wuov deix ziex ndiangx wuov, dongh hnangv yie gorngv wuov ziex naaic mbuo zoux muonc daaih mbuo zorpc zengv ndau wuov mueiz-dorngh. Haaix dauh maaih mueiz-dorngh nor se mbuo zorpc zengv mueiz-dorngh, zungv zoux yietc diuh ndie tengx mbuo mienh muoz-doic. Haaix dauh maaih diuh, ndau wuov diuh mueic wuov, mbuo zungv dorh daaih zoux duqv diuh mueic nongx. Se gorngv deix dien daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv se ninh nongc zoux ndie laaix sic henv. Mv diuh gaax nqaai liau naaiv se henv da'yietv se tengx mbuo zorc mbuo nyei yangh baengc oc. Mbuo mingh yietc kaaix mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv zorc ndau wuov mbuo nyei hlaan nyei baengc. Maaih hlaan ninh maaih camv nyungc baengc, baac hlaan mun fai hlaan peux fai se gorngv zunh hlaan nqaai nor haaix. Daaih se taux mbuo nyei, mbuo butv yangh baengc se mbuo nongc mv diuh, camv buonc se mbuo nongc mv diuh caux zengv mbuo nyaah mun nor haaix, buoz-zaux mun nor haaix mbuo nongc mv diuh oc. Se dongh mv diuh gaax nqaai liau naaiv mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mangc zien deix mbuo zieqv nongx deix. Nqaang daaih mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor. Mv diuh naaiv maaih camv haic, beiv duqv meih mbuo deic-bung meih mbuo maaih mv maaih, gorngv yie mbuo naaiv deic-bung yie zungv buatc maaih camv nyei. Se yie oix gorngv daaih an zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv mangc. Mbuo mangc naaiv nor mbuo hiuv duqv aqv. Hiuv duqv daaih mbuo nyei dorngx mbuo maaih nor mbuo ganh mbuo lorz daaih zoux ndie ninh zungv zoux ndie henv. Haaix dauh buoqv yangh baengc haaix se mbuo zorqv naaiv daaih, mbuo buov wuom daaih hopv nor laaix sic henv oc. Mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Buonv nor se yietc diuh ndie yietc dauh nyei buonv-sin, maaih yietc dauh maaih yietc nyungc nziaamv, baav dauh hopv duqv nongx, gorngv wuov dauh hopv maiv nongx oc. Mbuo maaih baengc nor mbuo seix hopv kaax. Se gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv. Aengx hitv nor zungv liuz aqv. Yie oix mienh muoz-doic haaix dauh buatc norm video nor yie oix meih mbuo tengx yie like norm, aengx caux zengv meih mbuo share daaih bun yietc kaaix mienh muoz-doic hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv se ninh se nongc daaih zoux yangh baengc ndie, ninh nongc daaih zoux hlaan nyei ndie, bun yietc kaaix mienh muoz-doic hiuv duqv. Maaih deix baav ninh mbuo maiv hiuv duqv nor ninh mbuo mangc liuz norm video nor se ninh mbuo aengx hiuv duqv nongc nor zungv mbuo yietc kaaix zungv nquenc hei orqc. Laengz zingh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic naaiv se camv. Buangh mbuo yietc kaaix muoz-doic yiem da'nyeic norm video.